Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Isaias kapitulo 26, bersikulo 20. Dakay at taok, sumrek kayo kadagiti babalayo, ket seraan nyo dagiti ridaw. Aglemeng kayo pay laeng, aginggang agbaaw ti pungtot ti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay nalakay, nakabutbuteng dayti ang mapaspasamak. Nakastrakan ti angol dito lugar tayo. Hawan nga ron bakit? Ang mga numang ipatungpal dagiti otoridad iti istrikto alintag para kada tayo nga agindag ditoy. Kasano nga tada ito yan? Masapol nga isagana tayo ti bagi tayo. Bakit? Tano ko maro ti agwarwaras asakit dito lugar tayo. Saan tayo nga amo no anya ti mapasamak? Saldi. Kita man anaimbag no adupay ti labban tayo. Masapol ang makaurnong tayo iti makan. Sige, katulungan ka iti anyaman a planom, lakay. Tapno masakbayan tayo no anyaman ti agbalin nga epekto dayto ang mapaspasamak ita. Adula amin dagita panagsaga nga ipakpakdar dagiti opisyal tayo dito. Day, kanya ti kayat mo sa unilaw. Apay Tata Ignas, diyo ayan na damag ti ipakpakdar dagiti opisyal tayo. Arumbeng ka nung agsagana tayo. Tamangan no kumaro ti epekto tagwarwara sa sakit. Nadamag ko daytan. Isong around, asagay sa sinarongkara kung dagiti anak ka o kadagiti babalay da. Kaya binilin ko matidan Ay, bagtit kayo mo't nga rod. Ano kasta, Tata Ignas? Anya? Mamatpati kayo mo't kadagiti opisyal ako rakaut. Mangbut-butong lang dagi jay. Baro, awan mo't dakas na no agtungpal tayo kadagiti opisyal tayo. Kahit anyat amo tayo. Madulamin. At papada kayo nga aguuyungan. Namamatpati kayo kit din kadagiti agwarwaras a damag ita. Anyat ko nam, Mila? Apay numapantamat ten agatang iti abastuta, Nilo. Hoy, Mila. Di ka man gumiddan kadagiti agmauyong sa nakalugaran ta. Nilo, Di mo man patpatsin dagiti madamdamag mo. Palso dagiti adamag. awan mo't dakes na. Sumarden ka na. Di mo ibusan ti pasensyak tamangan no makaraman ka. Anya, At nakabayulan tayo ti biyag. Saan nakas kadagiti kalugaran ta, asang kabirukan, sang kaapuyan. So di ka man makipada kadakwada. Ako namlan aggibusen ti lubong da. Gapo iti panagdandanag da kadagiti madamdamag da. ay, Ulitek, Mila, Diyak kayat nga ipadam ti bagim kadagiti kalugaran ta. Ngamin, adda kabailan ta iti biyag. E dinto ta sang kabirukan, sang kaapuyan laeng dagiti kalugaran ta. Ibagam ka ni Saldi nga asawam, tagin anamot anak ko. Ang mga noanyat mapasamak kan ko ana. Ibagbagak, nanang. Ngam talaga akayat na kano ti makaurnong iti abasto tayo. Saan tayo kano ngamin nga amo no anya ti mapasamak kadagiti sumarunong nga aldaw? Ay na, unay mo't ngaminan da ito eh. Sapay la kumatasaanan ako maro. Wen nga rod, nanang. Sapay nakaamak ti mapaspasamak. Ay na, anak ko. Iso ang masapol at tulungak ti asawak, nanang. Tanuan yaman bilang ti mapasamak. Nakasagana tayo. Alang arod, di yo pagdanagan ti apu ko. Tasya kon ti makaamukan kwa na. Agyamanak, nanang. Awan ti rumbang apagyamanam anak ko. Ar-aramidon nyo iti asawam ti responsibilidad yo. Aramidat mo't nga rod ti amin akabailak. Tapno matulungan kayo. nagadon dagita ginatgatang yo, Tata Ignas. Ay, Mila, palasang ka. Rugya ako na ti agurnong iti abastaw, tanay.
Nakarkaron nga agbalbalin anainget ti bilin dagiti otoridad diti barangay tayo. Ha? Anyat kayat yung asawan, tata? Nangitudingan dagiti otoridad iti oras iti panagruar tayaw. Anya? Wen, day tatiag pa isaw. Sigun ngamin iti kaudyan adamag. Umad-ado ti agsaksakit ti lugar tayaw. Iso anainget itan dagiti otoridad. Kasta gayam. Wen balasang ka. Ay na, pila pa'y din ka dagiti paggatangan iti makan iti ili Ultimo iti groserya. Nang runa dagiti butika paggatangan iti agas. Anya? Iso na sa isayatan tayo nakasigurado tayo. Tanarigatan. Ang mga no kumaro pa iti sitwasyon. Katnuan niya pa iti mapasama. Nakaturog ka din ti anak ta. Wan lakay. Anyan. Sumagmamangal daw anjak na sangpetan ang nakariing ti anak ta. Kasano kat makumikum kamat una yan lakay. Kita umot ata ni. Amangan no anyat mapasamakan ka. Di nakpagdanagan, bakit? Tinapatag kita kat makaurnong tayo iti abasto. Saldi lakay. Malatag sukatak pa'y biit. Sige. Taisagana kunti pang rabyan. Sardang anak man si Camila. Imbagak lang aruda na di mo ipadpada ti bagim kadagiti kalugaran ta. Nilo. Baybay amit ang agpanik. Basta data, agbiag ta iti normal. Ngamin, ado ti kwarta ta. Adda gastusan ta. Pudno day ta. Ngam saan mat ama ilimod kan ka ti maipapan iti sakit nga agwarwaras dito eh. Adon ti nagsakit ka dagiti kakalugaran ta. Una, tasaan ang nasustansya dagiti taraunda. E dinto ta data, pasig ang nasustansya ti taraunda. Nilo. Iso ang mabalin ka de. Dahito yung kumanti maudi akasarita nak maipapan iti dayta abanag. Tano irengreng mo pa'y kanyak ti maipapan iti dayta akalukwan. Talaga akabilan kan. Nay, kaignas. Anyat mapaspasama ka. Papanandag iti kakalugaran tayo. Ay na, mameng. Iparitin dagiti otoridad tiag maramaramang diti lugar tayaw. Santoy kanon na mabalenti rumwar ka dagiti babalay tayaw. Kun maiparitin ti sino man nga umay dito'y ayan tayaw. Anya, Uy, tiag pa isa. Kimaro nga minan ti epidemya simbang bay diti lugar tayaw. Umad ado ti agsaksakit. At dapayin na dagiti pinmusay. ay na, Diyos ko. Ay, nakabutbutang narudan Iso kasayaatan nagsublikan iti balayaw. Takas iti nakunakaon. Saanan ang mabalin tiag maramaramang diti lugar tayaw. Kastagayam nanang. Uwan anak ko. Oh, makitam day jay. Limabas man ang timubil dagiti pulis. Talaga na ingot dan. Kasanungatan ni Saldi, nanang. Di pa'y si Mangput aya. Awan pa'y nga rod. Ay na, madanagan na kan ko na. Ay, awan ba't siguro tida ka sa mapasamak iti asawam, anak ko? Sapay la kumananang. Diyak amuno niya ti aramidak no maisagmak ni Saldi. Hindi kag panunot iti kumpormilatan itan anak ko. Tikit di rumbang nga aramidam. Ay, nay, aday tagaya man ni Saldi. Saldi lakay. Oh, Leonor. Nanang. Ay nanay, bagtadakan barok. Madanagan kamin. Saan ka kadianaan ano, lakay? Ad-adda ka nun nga imingat dagiti otoridad. Uwan nga rod. Maiparitin ti basta rumwar iti balay no awan tinapatag apapanam. Kat dagiti trabaho, naisardeng amin nun. Anya? Dahita ti agpaiso, bakit? Ay na. Kat gapo dayta iti agwarwaras asakit ita. Apay adagitakit din dilata ti ginatang mo si Camila. Among matadanda ni Jack kayat ti agsida iti kasta. Gapu tataraon dagiti marigrigat dayta. Nilo. Awanin na abuta ka sa bali ang magatang iji groserya. Dagiti langan dilata, tinabati alako da. Anya? Apay ngawan? Di mo't nagpanik baying dagiti kakalugaran ta, iti kalabas. Ah, Naibos ti magatang kadagiti groserya. Isu adagiti langan dilata, tinagatang ko. ay na, nagawan ka tapanunot mo mutan, Mila. Dinapan ka kumaiji palengke. Napanak. Ngem kaskas di nga awan ti magatang. At dalas sumagmamano a pagtagilakwan a nakalukat iji palengke. Ngem awan matlaangan lako da. Basit la kano ti supply a nagsangpet.
Gapo iti krisis ang mapaspasamak. Adula amin. Siyak ti rumwara gumatang. Awan pa'y serbi mamay pabaon. Saan basta-basta ti rumwar ita? Adda maipatpatungpal alintag. Nah. Masapol nga amin tayo alumugar, kat agtali na adlaang iti pagtaengan tayo. Anay ko, api atinong panak! Gaputan na lang ka sumao. Labid ka alabid. Nilo, ibagbagak Sumardan lang! ka na. No di mo kahit nga tatakabilan ka. Wisit ka babae. Nilo, Di nakisuro itaramidat. Tanalala ingak ngam sika. No kung nakarumwarak. Rumwarak. Awan ti makalapad ka niya. Nangagyo ka di ti damag iti radyo, nanang. Wen anak ko, adda manen dagiti na arestar, gaputa saan daan nagtungpal iti pagalagadan. Ay, wan nga ron. Nakabutbutungan at talaga. Saanan anatalgad ti rumwar? Kaya't nga mindagiti otoridad ti makasigurado, nanang. Iso nga ipakpak daar da, akasayaatan nga agtali na tayo laang alumugar kadagiti unag ti balay tayo. Ay, katwan tano maarestar ka. Nakarkaron nga agparikot ka. Pudno dayta, nanang. Ay naimbag lakit din. Taado tinaurnong yung abasto tayo, anak ko. Gapuday ta iti kinagagat yung nga agasawa. Ni saldi launay, nanang. Iso tinagpursigi nga agurnong tayo iti abasto tayo. Kat ita, pagnumnumaran tayon dagiti naurnong yung nga agasawa. Panagkunak, uray no agbayag iti 2 bulan. Umdas ti abasto tayo na urnong yo. Pudno dayta, nanang. Kat sapay la kumata iti mabiit. Agsublin iti normal ti sitwasyon tayo. Pasino matayat ti agtok-tok-tok. Awan ti mapalubusan nga agbasak-basak ita. Gapo iti pagalagadan ngayon paulog dagiti otoridad. Tatay Ignas. Ah. Tatay Ignas. Ti magninilaw. Ay, umasidegak iti ayan ti ridaw. Ngamjak iluklukat. Nilaw. Si kakadiday ta? Siyak na rod, Tatay Ignas. Pangasim talo katam diri daw. Ay, pasensyakan, barok. Ngamjak mabalin aloktan ti ridaw. Anyat masapol mo aya. Tatay Ignas, pangasim. Naglibas ak lang ay may dito ayan nyo. Masapul mi iti asawak ti makan. Pangasim ko matamangtad ka. Bayadak ito uray mano ti maitad mo amakan. Ay, kuha nilaw. Pasensyakan. Ngam apag isula kada kami ti leben mi ita. Iso pasensyakan, tadi ka maekan nilaw. Mapankalangan iti sa balay. Nilo, pasensyakan no saan mi amabalin nga ilukat tiri daw. Pasensyakan no saan da ka amabalin na pastrakan. Amumat nga adda dito unag ti inak kan ti anak mi kinisaldi. Angam di kagdanag, mangisagsaganan ni saldi iti itad mi kan kaamakan. Mawatak, Eleanor. Kat, agyaman kada kayo. Awan anyaman na, Nilo. Agannad ka iti kaaddam di tarwar, ha? Nilo, dayjayan. Nairwaran ni saldi iti ayan ti tawa mi ti insagana na amakan para kada kayo kinimila. Agyaman Eleanor. Bayadak ti makan nga itad yo. Saanan? Basta agannad kayo kinimila. O sige, agyaman manan. O niya, bakit? Napan ka din ni Nilo? Wanla kay. Napannan inala ti insaganam nga abastuda nga inruar mo iti tawa. Umdas para iti makalawas da tinted ko. Awan anyaman na lakay. Ado ti naurnong tayo nga abasto. Ket dakkel ti pamatik nga umdas dayjay nga abasto tayo. Aging nga agsubli iti normal ti sitwasyon. Mila, nabsok ka kadimat lahat. Wan, Nilo. Mariknak apimig sa akpay, kalpasan ti panangan ko. Agasamot namin ngay. Duang nga aldawa saan ta nakapangan. Manipod na ibus dagiti naudi ang naghatang mga dilata. Nilo. Una yan. Pudno nga ta kwartata. Ngam saan ta mata makagatang iti makan. Gapot ang malaksin nga awanin ti mapalubusan na rumwar iti balay. Gapo iti pangtat agraira pandemya. Siguradong awan mo't lang ti pagkatangan. Gapot ang nakasara ti amin nga establishmento. Wan nga ro, Nilo.
Naimbag ta saan da ka anaranaan dagiti agpat-patrolya iti rimwar ka. Mila, pakawanan nak. Basol ko na ito eh. Basol ko. Lakay, gusto daytan. Saan mo napabasulan ti bagim? Awanin maaramidan ta. Ti importante, naleksyon ka iti napasamak. Dakkel aleksyon tinaadal ko, Mila. Iso na palalo ti panangikararag ko iti Diyos. Asapay lang kumatayit nag nga ti kaasi na kada tayo a pinarsuana. Sapay lang kumatag milagro ti Diyos. Ket mamimpinsan na mapunas ti agraira sakit. Sapay lang kumatag sublin iti normal ti sitwasyon tayo. Lakay. Sapay lang kumatag. No dadduma, tinalabas a kinatangig ti rason, no apay at itao kat agbabawi iti nakana iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.